Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ӕдасдзинад ӕмӕ паддзахадон арӕны уагӕвӕрд фехалыны фӕдыл фарстытӕ уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты сӕндӕ ӕнудӕсӕн фембӕлд. Интеллектуалон конкурсы сӕйраг призыл тох кӕндзысты цыппар командӕ. Телепроект «Зонды зилахары» финалон хъазтмӕ телекӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн майрӕмбоны комкоммӕ эфиры бакӕсын. Ирон ӕвзаджы бонмӕ бӕрӕгбонон программӕ Цхинвалы концерт уагъд ӕрцыд Ирыстоны эстрадӕйы стъалыты хайадистӕй. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Денис Мантуровӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары фыццаг хӕдивӕгӕй нысангонд кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл. Гаглойты Алан ма арфӕ ракодта Татьяна Голикова, Александр Новак, Алексей Аверчук, Дмитрий Патрушев ӕмӕ Марат Хуснуллинӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары хӕдивджытӕй нысангонд кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд цыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты 190 фембӕлд. Фембӕлды хайад райста Гуырдзыстоны Евроцӕдисӕй мониторинггӕнӕн миссийы ног сӕргълӕууӕг Бетина Патрисия Бугани. Дзырд цыд ӕдасдзинады фарстытыл ӕмӕ фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ паддзахадон арӕны режим фехалыны статистикӕйы фӕдыл. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ та ногӕй ӕвӕрдтой Знауыры районы Уисты хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы блокпост сӕвӕрдта, уый айсыны фарст. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаджы фӕдыл нырма ницы къахдзӕфтӕ арӕзт ӕрцыд, фӕлӕ Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр кусдзӕн ацы фарсты фӕдыл. На сей раз не было нарушений или инцидентов, связанных с этим постом и в этом районе. Но, тем не менее, юго-осетинская сторона каждый раз указывает на необходимость снятия этого поста. И говоря в этом контексте, мы каждый раз призываем грузинскую сторону сесть за стол переговоров для обсуждения линии прохождения государственной границы, то есть о процессе начала делимитации и последующей демаркации государственной границы. Пока что со стороны грузи, с грузинской стороны в этом вопросе понимания нет. Но и они даже говорят, что не будут это обсуждать. На что мы всегда отвечаем, что время покажет, и не надо говорить никогда. Коцты Егор бамбарын кодта, зӕгъгӕ, дзырд ма цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕн арӕх кӕй фехалынц ӕнӕтӕхӕг аппараттӕ. Ӕрӕджы ахӕм цаутӕ ӕрцыд ӕртӕ хатты. Естественно, обсуждали и полеты беспилотных летательных аппаратов, которые продолжают летать, в том числе залетая на нашу территорию. Принадлежность этих аппаратов очень часто не удается выяснить. Грузинская сторона утверждает, что летают югостинские беспилотники. А у нас есть, в принципе, подтверждение тому, что это летают грузинские беспилотные летательные аппараты. И был зафиксирован случай, когда полицейские запускали квадрокоптер. Правда, в этом случае он не пересекал границу, воздушное пространство Республики Южная Осетия. Коцты Егор ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн Евроцӕдисӕй мониторинггӕнӕн миссийы кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр цалдӕр хатты фехӕлдтой арӕны уагӕвӕрд. Государственной границы, в том числе и представителями миссии наблюдателей Европейского Союза, которые за последнее время, можно сказать, с начала этого года, несколько раз допускали переход линии границы. Мы указали на эти нарушения и очень надеемся, что руководство миссии наблюдателей Европейского Союза приняло это все во внимание, и эти нарушения прекратятся. В любом случае мы получили заверение новой главы миссии наблюдателей Патриции Бугани, которая сказала, что разберется со всем. происходящим и примет соответствующие решения. Фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ республикӕйы паддзахадон арӕны уагӕвӕрд фехалыны цаутӕ регистрацигонд ӕрцыд дзӕвгар. Грузинские граждане продолжают нарушать государственную границу Республики Южная Осетия. Хочу отметить, правда, что в большинстве случаев это происходит либо по незнанию, либо в состоянии алкогольного опьянения. В таких случаях, естественно, к ним применяется гуманитарный подход, и они либо бывают оштрафованы и выдворяются за пределы республики, либо без штрафных санкций, если нарушение происходит впервые, либо если это нарушение было совершено по незнанию, то может применяться и подход, в котором мы не штрафуем и без штрафных санкций выдворяем этих нарушителей. Арӕх фехалджыты хсӕн вӕййы наркотикон буарадтӕ кӕм аразыны ахӕмтӕ дӕр. Лица же, которые повторно нарушают государственную границу, а иногда это бывает при отягчающих обстоятельствах, таких как контрабанда, это отдельная статья, либо наличие у задержанных наркотических средств, возбуждается уголовное дело, и они предстают перед Юго-Осетинским судом. Один из вопросов как раз таки, который обсуждался сегодня, это был вопрос о судьбе вот лиц, которые задерживаются и против которых возбуждается уголовное дело. Но даже в этом случае юго-осетинская сторона всегда подходит с гуманитарной точки зрения, особенно если у задержанных оказываются какие-то отклонения по здоровью, либо еще какие-нибудь причины. Но если человек, можно сказать, несколько раз уже нарушил госграницу, либо у него действительно при себе были наркотические средства, то там суд выносит соответствующее решение, они отбывают наказание в Цхинвальской тюрьме. Дыууын ӕхсӕзӕм апрелы гуманитарон фарстыты фӕдыл инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты уыд техникон фембӕлд, дзырд цыд донхӕры доны фарстыл. Провели 26 апреля техническую встречу, которая касается поливочной воды, так называемой ирригационной воды, которая поступает по Теребонскому каналу. И благодаря вот этим переговорам жители сел, находящихся в Цинагарской зоне, получают поливочную воду. И сегодня эта тема была вновь поднята. Можно сказать, что мы сверили часы. Грузинская сторона готова к приему поливочной воды, а юго-осетинская сторона готова к ее подаче. В том числе и по Терепонскому каналу, используя имеющиеся технические возможности. Мы получили заверение грузинской стороны в том, что Цинагар получит воду, и очень может быть, что вода пойдет и дальше, и тогда наши села, которые находятся недалеко от населенного пункта Орчосан и Абрев, тоже могут получить воду для поливки. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд та уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм июлы. Июны мӕйы та уыдзӕн Женеваг дискусситы радон фембӕлд. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан информацион агентад Спутник-ы фӕзуаты радзырдта Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм нысанмӕздӕхт квотаты тыххӕй. Рауагъдонтӕ ахуырмӕ ӕрвыст цӕуынц уыцы дӕсныйӕдтыл, кӕцытӕ хъӕуынц республикӕйы. Ахуыр аз кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны рауагъдонтӕн ралӕуд ӕндыгъд рӕстӕг, разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы рауагъдон фӕлварӕнтӕ. Республикӕ квотатӕ байуарыныл архайы Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад ӕддагполитикон ведомствоимӕ иумӕ. Нысанмӕздӕхт бынӕттӕм абитуриенттӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц республикӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдыздӕхӕнтӕм гӕсгӕ. Министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕ кадрты фӕдыл бавдисынц информаци, уый фӕстӕ арӕзт ӕрцӕуы хицауады паддзахадон заказ ӕмӕ Россотрудничество ӕркуры квотатӕ актуалон професситы фӕдыл. Хочу заметить тот факт, что зачастую, ну, как минимум на моей практике, потребность и фактическая предоставленная квота, они отличаются. Они всегда отличаются. Да? То есть не бывает такого, что мы условно хотим 100% там подготовки, ну, пусть это будут какие-то технические профессии, нам их предоставили. Нет, конечно, такого не бывает. Это связано с тем, что и в вузах зачастую бюджетных мест на ту или иную, скажем так, специальность бывает дефицит. По этой причине нам эти, скажем так, целевые места не предоставляют. Квотӕты фӕдыл программӕ ныридӕгӕн дӕр уагъд цӕуы, 40-ӕй фылдӕр абитуриенты сфӕнд кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын. Дыууӕйӕ дзы тох кодтой ординатурӕйы бынатыл, фӕлварӕнтӕ раттын сӕ бон ссис 24 адӕймагӕн, сӕ иу у аспирант. Лолаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ абитуриенттӕй бирӕтӕ сымбӕлынц Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл регистрацийы проблемӕйыл. Не буду скрывать этой информации, что есть у ряда абитуриентов республики проблемы с поступлением в высшие учебные заведения Российской Федерации. Они связаны именно с тем, что, к большому сожалению, не успели своевременно сняться с регистрации с Российской Федерацией. И сейчас, скажем так, эти вопросы отрабатываются с вузом. То есть эти родители на связи. Тоже хочу сказать для широкой общественности, что по каким-либо возникающим вопросам все желающие имеют возможность обратиться в отдел науки. Хуссар Ирыстойнаг абитуриенттӕн сӕ бон у Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын иумиаг паддзахадон фӕлварӕн ратгӕйӕ дӕр. Ацӕугӕ аз ма абаргӕйӕ ацы аз иумиаг паддзахадон фӕлварӕн раттын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц у фылдӕр. Уыдон се ппӕт дӕр регистрацигонд ӕрцыдысты Ахуырады министрады ӕмӕ майы мӕйы кӕронмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн тесттӕ раттыны фыццаг этап. Хуссарирыстойнаг абитуриенттӕ иумиаг паддзахадон фӕлварӕн дӕтдзысты Цӕгат Ирыстоны. Лолаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыст цӕуы, цӕмӕй фидӕнмӕ фӕлварӕн раттыны фадат уа Хуссар Ирыстоны территорийыл дӕр. На сегодняшний момент существует ряд, скажем так, проблем, препятствий, по какой причине мы этого сделать не можем. Ну, начну с того, что единый госэкзамен в первую очередь проводится на территории Российской Федерации. То есть этот вопрос в принципе, он, скажем так, решаемый, да, когда по решению Рособрнадзора экзамен может проводиться на территории Южной Осетии. По окончанию учебного года мы обсудим данный вопрос с Рособрнадзором. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ма квотӕтӕ рахицӕн кӕнынц мидхъуыддӕгты уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады хаххыл дӕр, фӕлӕ уыдонӕн фӕлварӕнтӕ уагъд ӕрцӕуынц ӕнӕ ахуырады министрады хайадистӕй. Лолаты Аслан ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, иууыл арӕхдӕр абитуриенттӕ равзарынц юриспруденци, медицинӕ ӕмӕ экономикӕйы фӕдыздӕхӕнтӕ. Кӕронбӕттӕны министр ӕрсидт абитуриенттӕм ӕмӕ сӕ ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕ цы фарстытӕ цымыдис кӕны, уыдон фӕдыл бахатой ахуырады министрадмӕ. Биазырты Стелла, Коцты Аидӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны телепроект Зонды зилахар. Финалмӕ ахызтысты цыппар иууыл цӕттӕдӕр командӕ. Уыдонӕй чи фӕуӕлахиз уыдзӕн, уый рабӕрӕг уыдзӕн 17 майы Паддзахадон драмон театры. Финал ӕвдыст цӕудзӕн комкоммӕ эфиры. Ног телепроект «Зонды Зилахары» хайад райстой куыд горӕтты, афтӕ районты скъолаты ахуырдзаутӕ дӕр. Интеллектуалон хъазты хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕй кӕнынц ӕрдӕгфинал ӕмӕ финалмӕ. Цъинагары хъӕуы къорд загътой, зӕгъгӕ, уыдон ахызтысты ӕрдӕгфиналмӕ ӕмӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у. Ӕмӕ ныр та сӕ тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ ратдзысты фыццаг бынат бацахсынмӕ. Раздӕр ма куыстӕн телеуынад уагътой алыхуызон проекттӕм ӕмӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдысты. Ӕмӕ куы фехъуыстам, ахӕм проект дӕр кӕй сарӕзтой ӕмӕ дзы мах дӕр хайад кӕй истыстӕм, уый мӕн тынг ӕхсызгон уыд. Базыдтон дзы бирӕ ног цыдӕртӕ, кӕцытӕ мӕ царды бахъӕудзысты. Арфдӕр дзы базыдтон нӕ истори, куыд цардысты раздӕр ирӕттӕ, нӕ истори куыд уыди, афтӕ ма алы алыхуызон фысджытӕ, кӕцыты афтӕ арӕх нӕ фехъуыстон. Уыдон мын дӕр ацы проект базонын кодта. Фӕндид мӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр ахӕм проекттӕ цӕуой алы аз дӕр ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ хайад исой. Иу фыццаг ацы проект куы базыдтон, уый тыххӕй сфӕнд кодтон ӕмӕ, ну, бирӕ зонындзинӕдтӕ дзы кӕй райгом уыдзысты ӕмӕ дзы иу ахӕм проекты ме мбӕлттӕ дӕр истой хайад. Ноджыдӕр мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг пайда у. Зонды Зилахары хайадисджытӕ банысан кодтой, телепроекты фӕрцы уыдон хорз зонындзинӕдтӕ кӕй райстой ӕмӕ сӕ дарддӕр уыцы зонындзинӕдтӕ кӕй бахъӕудзысты ахуыры процессы рӕстӕджы. Мах ахызтыстӕм ӕрдӕгфиналмӕ ӕмӕ нӕхи тынг цӕттӕ кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрдӕгфиналмӕ зын у цӕттӕ кӕнын, фӕлӕ мах нӕхи бавзардзыстӕм, ӕндӕр ӕндӕр къордимӕ ерыс кӕндзыстӕм, цӕмӕй нӕхи равдисӕм ӕмӕ алчидӕр зона, цы хуызӕн фӕлтӕр стыр кӕны ӕмӕ дарддӕр дӕр цы хуызӕн фӕлтӕр уыдзӕнис нӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Ӕмӕ финалмӕ дӕр нӕ ис ныфс, кӕй ахиздзыстӕм ӕмӕ фыццаг бынат кӕй райсдзыстӕм, уый дӕр нӕ тынг ныфс ис. Цъинагары хъӕуы къорды къухдариуӕггӕнӕг Гусойты Ласко загъта, зӕгъгӕ сӕ кӕддӕр цӕф хъӕуӕй фӕхъӕуы цӕуӕн, уӕддӕр нӕ фӕсмон кӕнынц ахӕм хорз проекты хайад райсыныл. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарынц, ахӕм телепроектты фӕрцы рӕзгӕ фӕлтӕр хуыздӕр кӕй базоны истори, культурӕ, хъӕздыг традицитӕ ӕмӕ фысджыты ӕмӕ ахуыргӕндты сфӕлдыстад. Ӕрдӕгфиналмӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ ӕртӕ командӕ куыд сты, мохтӕрохтӕ кӕм тыхсгӕ дӕр кӕнӕм, кӕм ног материал агурӕм, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр фӕнды сӕ цӕмӕй хуыздӕр цӕттӕ суй мӕ сӕхи равдисуй. Куы райдыдтон мӕ ацы проект дӕр загътон, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм проекттӕн сӕйрагдӕр сӕ нысаны мидӕг ис мӕ ӕрмӕст мӕ ацы цыппар командӕ чи сты, уыдон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны чидӕриддӕр мӕм бакастис Ленинад дӕр, стӕй дзы хайад чи иста, кӕцы хсӕрдӕс командӕ, стӕй кастингы дӕр чи хызтис. Ӕмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд уыимӕ сывӕллӕттӕ сӕ культурӕ, сӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттимӕ, мӕн абон нӕм цы ӕгъдӕуттӕ ис ахуыргӕндты куыстытимӕ зонгӕ кӕнынц лӕмбынӕгдӕрӕй, бӕлвырддӕрӕй. Стӕй мӕнӕ кӕрӕдзимӕ кӕй ӕмбӕлынц. Ноджыдӕр мӕн ахӕм проекттӕ ӕви дыккаг сӕрмагонд нысануӕг ахӕм проекттӕн, уый тыххӕй мӕ сомы боны мӕ ныфс кӕстӕртӕ араздзысты нӕ бӕстӕйы цард, мӕ кӕрӕдзи хъуамӕ зоной, мӕн ахӕм проекттӕй чысылӕй фӕстӕмӕ сын мӕ гӕсгӕ пайдӕттӕм ницы ратдзӕн. Афтӕ самайы телепроекты сӕйраг призыл тох кӕндзысты цыппар командӕйы. Уӕлахиздзау къорд фӕбӕрӕг уыдзӕн комкоммӕ эфиры рӕстӕджы. Оттоты Алена, Тъехты Джони, Татат Оксана, информацион рауагъд абон. Парти Ныхасы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Цхинвалы районы администрацийы цур хореографион ансамбль Амонд-имӕ. Ансамбль алыхатт дӕр аккаг ӕвдисы республикӕйы культурӕ, у бирӕ фестивальты лауреат. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд коллективӕн йӕ куысты рӕстӕджы цы проблемон фарстытӕ фӕзыны, уыдон аиварс кӕныныл. Политикон партийы Ныхасы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой Цхинвалы районы администрацийы цур хореографион ансамбль «Амонд» репетици. Уый фӕстӕ коллективимӕ ӕрдзырдтой проблемон фарстыты фӕдыл. Артисттӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ иуӕй-иу зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ алы хатт дӕр активон хад райсынц республикӕйы культурон царды. Партийы Ныхасы сӕрдар Бесаты Зита банысан кодта, зӕгъгӕ, уыцы иу рӕстӕджы ӕппӕт проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фадат сын нӕй, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы бацархайдзысты сфӕлдыстадон коллективӕн баххуыс кӕнынӕн. Хъуыды кӕнын мӕ пъамещенисӕгӕй дӕр хъӕуы аразын. Диссаг мӕм кӕсы, мӕ уыйас рӕстӕджы йӕм ничи ркасти, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ бон уый цӕрӕнбӕстӕ. Бузныг уын дӕн, уыдхӕм арӕх вӕййы концерт. Стыр бузныг уын уӕ куыстӕн. Фыццаг рады дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у кафӕн залы астӕрды сӕрмагонд ӕмбӕрзӕн балхӕнын, кӕцы дзы ис, уый базӕронд ӕмӕ нал бӕззы репетицитӕ уадзынӕн. Здание на баланса Цхинвалы районы администрацийы цур кафты коллектив йӕ сфӕлдыстадӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕны бирӕ азты. Коллектив ӕххӕст кӕны адӕмон зард ӕмӕ кафты хуыздӕр традицитӕ. Ансамбль ӕнтыстджынӕй хайад райсы ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны мадзӕлтты нӕ, фӕлӕ ма у ӕхсӕнадӕмон фестивальты лауреат дӕр. Коллектив у тынг здоровый коллектив, поколение, поколение. Ерынче афтӕ иуылдӕр мӕнӕ сӕ сымах ахӕм чест. Коллективы уӕнгтӕ ӕрдзырдтой ӕнтыстджын куыст кӕнынӕн цы проблемӕтӕ ныхдур сты, уыдоныл дӕр. Дзырд цыд кафӕн уӕлӕдарӕсыл дӕр. Кафджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлӕдарӕс хъуамӕ хуыд уа гъӕдджын хъуымацӕй, цӕмӕй кафджытӕ сценӕйыл сӕхи хатой сӕрибарӕй. Уый фӕстӕ азылдысты бӕстыхайы. Президент ӕххуысгӕнӕг Плиты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты рудзгуытӕ ивынӕй. Афтӕ ма кафӕн залы астӕрдыл ӕввахс рӕстӕджы байтындздзысты ног профессионалон ӕмбӕрзӕн дӕр. Плитьяна Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Театруарзджытӕн арӕзт ӕрцыд радон лӕвар. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл премьерӕ уыд спектакль Саухъус ӕлдарӕн. Уым ӕвдыст цӕуы ӕнудӕсӕм ӕнусы райдианы ирон ӕхсӕнады цард. Спектакль сӕвӕрдта режиссер Чилӕхсаты Эдуард. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Гаглойты Владимиры фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Саухъус ӕлдар». Спектакль сӕвӕрдта режиссер Чилӕхсаты Эдуард. Спектаклы цымыдисон у ӕппӕт дӕр сценарий, актерты сконд, музыкӕ. Актертӕй алчидӕр йӕ уд бавӕрдта йӕ ролы ӕмӕ сарӕзта диссаджы фӕлгонц. Мӕ чызг дӕ амондджынӕй куы фенин, уӕд ӕрулӕфид мӕ зӕрдӕ. Баба, дӕ чызг амондджын у, тынг-тынг амондджын. Тынг. Нӕ, нӕ, фӕллӕйттӕ мулк амонд нӕма сты. Фӕлӕ дын бар куы радтой, равзар дӕхицӕн, дӕ удӕн адджын чи уа, ахӕм царды мал. Драмӕйы ӕвдыст ӕрцыд ӕнудӕсӕм ӕнусы ирон ӕхсӕнад. Актертӕ сценӕмӕкӕсджыты ахуыдтой историйы дунемӕ. Уыдон персонажтимӕ иумӕ ӕвзӕрстой цины, хъыджы, уарзондзинады ӕмӕ тасы ӕнкъарӕнтӕ. Спектаклы ӕвдыст ӕрцыдысты комедион эпизодтӕ дӕр. Уыдоныл дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты стыр цымыдисимӕ. Уыцы нуӕзтӕй нӕ балтыдтай дӕ фӕстӕ. Бафӕрмӕстай нуазӕн. Ӕмӕ та цы маст ныххуыст дӕ хуылфы? Зӕгъ-ма, мӕ фыд, ӕз ацы хӕдзары чи дӕн? Чи дӕ? Уазӕг. Ӕцӕгӕлон. Ӕмӕ кӕдмӕ хъуамӕ уон уазӕг мӕ фыды хӕдзары? Ӕмӕ уымӕй мӕн цӕмӕн фӕрсыс? Уӕдӕ мӕ дзы кӕй бафарстон? Спектакль «Саухъус ӕлдар» бандӕвта сценӕмӕкӕсджытӕй алкӕуыл дӕр сценӕйыл арӕзт цы атмосферӕ ӕрцыд, уый сын ӕнкъарын кодта ӕппӕт цауты мидис. Кӕд ацы царды искуы амондмӕ бӕллыд, ӕмӕ йын Хуыцау ныллӕвар кодта рӕгъау, ӕд уисдӕн. Роксан, уарзын дӕ, уарзын дӕ мӕхи удӕй фылдӕр. Фӕлӕ намонд айнӕгӕй тӕссагдӕр у, мӕхиуыл нӕ. Уӕлӕдарӕс ӕмӕ декорацитӕ залы бадӕг адӕмы ахуыдтой спектаклы дзырд цы рӕстӕджы фӕдыл цӕуы, уырдӕм. Ӕлдары бинонтыл цы трагикон цаутӕ ӕрцыд, уыдон систы спектаклы кӕронбӕттӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕ артисттӕн ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ, бравойы хъӕртӕ нӕ сабыр кодтой дзӕвгар рӕстӕг. Культурӕйы министр Зӕгъойты Радайы номӕй артисттӕн лӕваргонд ӕрцыд дидинты губакк. Спектаклы премьерӕмӕ ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ дӕр. Премьерӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта, чи йӕм бакаст, уыдоныл ӕмӕ нӕ исӕн къордӕн радзырдтой сӕ хъуыдыты фӕдыл. Мне очень понравилась игра актеров. Режиссура была вообще на высшем уровне. И это было очень правдоподобно и так здорово они играли, что просто эмоции перешкаливают. И я смотрел зрители с большим восторгом восприняли этот спектакль, это очень радует. Да. Наверное, самыми яркими образами были брат и отец. Также та самая любовь отца. Ну, у меня невероятное впечатление на самом деле. Я прям, честно скажу, вот я приехала из Санкт-Петербурга буквально вчера, и вот мы прям сегодня пришли. И честно скажу, у меня, правда, очень хорошее впечатление. Во-первых, сам спектакль меня потряс. Честно, и игра актеров потрясающая, и сюжет, все было здорово. Но особенно для меня было приятен тот факт, что зрители аплодировали стоя, и вместо того, чтобы бежать в гардероб, как это иногда бывает, прям дождались и просто не залили аплодисментами актеров, и это было здорово, правда, я прям под впечатлением. Прекрасный спектакль, великолепно поставлен, режиссура хорошая, прекрасная. Ребята играют хорошо, все нам понравилось, великолепно. Вот так держать, работать. А какой персонаж вам больше всего понравился? Все они мне понравились, все с большой отдачей работали. Кокойты Анжела, Газаты Елена, Устаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт, уым аивадуарзджытӕн сӕ уарзондӕр зарджытӕ сӕххӕст кодтой Ирыстоны эстрадӕйы стъалытӕ Хъесаты Илона, Гуцаты Нодар ӕмӕ Эзеты Игорь. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд концерт. Бацӕттӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Концерты хайад райстой Цӕгат Ирыстонӕй ӕрхонгӕ эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Концерты хайад райста Хъесаты Илона дӕр. Уӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта ирон ӕвзаджы боны цытӕн ӕмӕ сын балӕвар кодта хорз зӕрдӕйы равг. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ зӕрдӕты уа кӕдфӕндыдӕр уарзондзинад уӕ ирон ӕвзагмӕ, уӕ ирон культурӕмӕ ӕмӕ уӕ ирон уӕздандзинадмӕ. Афтӕ ма фыццаг хатт сыххӕст кодта ног зарӕг дӕр. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстонты фарс балӕууыны нысанӕн сценӕйы хъуыстысты ахӕм зарджытӕ, кӕцытӕ тыхджындӕр кӕнынц монон тых ӕмӕ ирон адӕмы иудзинад. Концерты кӕрон ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Бесаты Зита ӕмӕ сын раарфӕ кодта ирон ӕвзаджы боны цытӕн. Изӕр хорз, фарнӕн баззад нӕ ирон адӕм, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, мӕ мын тынг ӕхсызгон у абон кӕй стут немӕ. Мӕ мӕ уырны, мӕ размӕ сӕвджыстӕм алы хатт дӕр мӕнӕ куыд загътой, фарн хӕссӕм алы хатт дӕр, фӕрнӕй загурӕм, амондджын уӕм ӕмӕ ӕнӕниз уӕм. Пока язык жив, жива нация, жив народ. И я хочу, чтобы мы все вместе сохранили наш очень красивый язык, очень красивые традиции и несли это вперед с гордой головой, поднятой головой во весь мир. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ концерт бацӕттӕгонд ӕрцыд къӕлиндарон нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ дарддӕр цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджыдӕр ма ӕхсызгон спортивон ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ дӕр. Фыццагадӕр мӕ фӕнды уыцы бӕрӕгбонӕй арфӕ ныхас зӕгъын ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн, сӕ хӕрздӕриддӕр ирӕттӕй суыдонӕн. Сӕмӕ уыцы бӕрӕгбоны хорзӕхы ирон ӕвзаг цас фылдӕр дзурӕм, уац хъӕзныгдӕр кӕнджыни. Фӕндид, цӕмӕй арӕхдӕр цӕуой ирон ӕвзагыл ахӕм мадзӕлттӕ. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Кесаты чызгӕн, Гуцаты Нодарӕн ӕмӕ Изеты Игорӕн, абоны рӕстӕг кӕй рахицӕн кодтой, кӕрзыдысты нӕ бӕрӕгбонмӕ, мӕнӕн мӕ бӕрӕгбон кӕй барӕсугъд кодтой сӕ зарджытӕй. Аци изӕр сценӕмӕкӕсджыты зӕрдыл лӕудзӕн дзӕвгар рӕстӕг. Гайты Анна, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстойнаг богалтӕ Дзӕгъиаты Сослан ӕмӕ Джиоты Арсен хайад исдзысты дыууын ӕртӕазон кӕлцӕ, уыцы спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Сослан архайдзӕн Уӕрӕсейы ӕмбырдгонды сконды, Арсен та хъахъхъӕндзӕн Азербайджаны спортивон кад. Ныртӕккӕ дыууӕ спортсмен дӕр сты цӕттӕгӕнӕн сборты. Дыууын цыппӕрӕм майы Бакуйы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд цӕудзысты Европӕйы фыццагдӕрты ерыстӕ. Хайад сӕ райсдзысты хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕсджытӕ дӕр. Нырма спортсментӕ сты Дзӕуджыхъӕуы ӕрӕмбырдгӕндты. Уыдон дзӕвгар рӕстӕджы тренировкӕ кӕнынц активонӕй, цӕмӕй сӕхи равдисой иууыл хуыздӕрырдыгӕй. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты тренер Коцты Тамерлан банысан кодта, зӕгъгӕ, спортсментӕй ӕвӕрынц стыр ныфс. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм первенство Европы до 23 лет. Сбортӕ сты Дзӕуджыхъӕуы. Уыцы сборты нын ис дыууӕ лӕгы Бестауты Андреймӕ, Зӕгъиаты Сослан. Зӕгъиаты Сослан ис командӕйы, Уырысы сконд командӕйӕн ӕмӕ хатджын ис уыцы первенство Европы до 23 лет. Уымӕй ӕдде дӕр ма нын ис ноджы Азербайджаны сконд командӕйы Джиоты Арсен. Уый та стӕккӕ ис Азербайджаны сборты. Мӕ уый дӕр уыцы соревнованиты хӕсджын ис. То есть дыууӕ лӕг нын хӕссы уыцы ерыстӕй. Спортсментӕй сӕ иу Дзӕгъиаты Сослан ерысты хайад исдзӕн Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕйы сконды. Дыккаг хуссарирыстойнаг спортсмен Джиоты Арсен йӕ тыхтӕ фӕлвардзӕн Азербайджаны командӕйы сконды. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Джиоты Арсен Азербайджаны командӕйы скондмӕ кӕй бацыд ӕрӕджы, уый размӕ та тренировкӕ кодта Ирыстоны. Европӕйы чемпионаты хайад райсыны фадат ирон спортсментӕн сӕ къухты бафтыд Уӕрӕсейы чемпионаты цы стыр ӕнтыстытӕ равдыстой, уый фӕстиуӕгӕн. Спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты дыууын ӕртӕазон, кӕуыл цӕуы, уыцы тыхджындӕр европӕйаг спортсменты хсӕн. Архайдзысты хицӕн уӕзы категориты. Дзӕгъиаты Суслан 97 килограммы уӕзы категорийы ӕмӕ Джиоты Арсен та 86 килограммы уӕзы категорийы. Фӕлӕ ӕз Зосы ерыстӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты дыууӕтӕ дӕр хъуамӕ сӕхи равдисой тынг хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг бынӕттӕ нӕ хъуамӕ уой, кӕдфӕнды дӕр. Ерысты хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг уыдзысты дыууын ӕхсӕзӕм майы махӕн та нӕ спортсментӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 7. Рауардзӕн къӕвда. Къойсайы дӕр ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 7. Рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 7. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.